Eran dos. Lo recuerdo, porque su perfección me dolió. No es que se quisieran por encima de sus posibilidades, sino por encima de su entendimiento. No es que hicieran buena pareja, es que parecía que con ellos las gotas solo podían caer de dos en dos. Ella era una chica melocotón, sin pelos en la lengua, una chica melocotón tan descomunal que no cabía en ninguna cesta. Tenía 19 primaveras que le brotaban en las pupilas cada vez que él pronunciaba su nombre, como si fuera la primera vez que se inventara. Una de esas chicas capaz de revolcarse en cualquier trigal con tal de sentirse amapola recién florecida. Que caminaba como si no hubiera más acera que tu vientre y solo podías compararla con desastres naturales. La oís, su voz suena a estruendo de platos de postre en una boda de niños ricos y todas las sombras negras me recuerdan al túnel de su boca y sus gafas de pasta me hacen odiar todos los vestidos blancos del planeta y jurar que no beberé de ese agua, pero beber al final. Y gobierna ella y su palacio de risas y sus dientes de bruja submarina, abriendo las nubes para mirarte y decirte tú, pasado impertinente, ¿tú qué te crees? Yo también sé hacer poesía. Voy a prenderle fuego a todas tus fuerzas y a exponerlas en la galería de arte que quiera. Y tú, sola, solita, malvenderás las cenizas al primer impostor vestido de luz que aparezca. La otra mitad de naranja era uno de esos sueños que cuando acaba cuesta de asimilar, de repetir, de contar en voz alta. Él muerde telones, él sube telones, con ese yo que sé, que qué sé yo, que ella sí sabe porque se lo inventó. Un Sansón como Moicano y rastas, dictador de una nueva constitución, del barrio de tus ojos para prohibir las lluvias, zalamero incombustible en todos mis poemas, rey del 93, cuando miro el calendario en agosto, el niño 20 en una escala de 10, bombo y platillo y pompa y circunstancia de todos los escenarios de la isla, la aurora boreal, el rayo verde, la probabilidad de ganar la lotería y ganar, la probabilidad de morirte de pena y morir de verdad. Aplaudido, admirado, bien follado y casi canonizado. Si supierais lo que hace, no le aplaudiríais. Y aún a veces cuando los miro, me pregunto, ¿va a durar mucho esto? Y de entre las agujas del reloj sale un sí rotundo. Yo no puedo ser feliz con ellos sonriendo al otro lado de la ciudad, porque cuando ellos se miran, todas las puertas se cierran de vergüenza y la luna tirita cuando ellos se encuentran bajo las sábanas y brillan, y así plantan hijos en todas las esquinas. Y los ministerios de Hacienda pasan a ser azucenas toreadas por el sol. Y si me dijeran que hay un color en el cielo para ellos, yo me lo creería, pero me moriría al verlos cada día por encima de mí. Eran dos, lo recuerdo porque un día yo también fui dos.